Мин эйгэм олоҥхо биһигэ маннык ааттаах бырайыагынан Таатта нэһилиэгин дьаһалтата гражданскай көҕүлээһиннэри сайыннарар департамент биллэрбит граныгар кыттан биһирэнэн 500 тыһыынча суумалаах өйөбүлү ылбыт. Бу күннэргэ республика общественнай палаататын чилиэттэрэ кэлэн бырайыагы олоххо киллэрэр түһүмэххэ кытыннылар. Олоҥхо дойдута Таатта ытык сиригэр ыалдьыттары ытыс үрдүгэр түһэрэн көрүстүлэр. Аартык түөлбэ олохтоохторо Старостиннар дьиэ кэргэн тэлгэһэлэригэр нөрүөн нөргүйэн алгыстаах тойугунан айхаллаатылар. Бырайыак ис хоһоонунан салайтаран, устар ууну сомоҕолуур уус-уран тыллаах олоҥхону удьурхай бөлөх толоруутугар наллаан олорон бүччүм истии буолла. Сиэрбитин, туоммутун, абыычайдарбытын барытын биһиги билиҥҥи кэлэр кэнчээри ыччакка тиксэрэ биһиги ытык иэспит дьаһаныбыт. Онон дьэ бу бырайыак сүнньүтүнэн олоҥхо эйгэтин дьоннорго барытын тарҕатыахтаахпыт. Ол сүнньүтүнэн биһиги сахалыы иискэ үөрэтээрибит түөлбэлэринэн иистэнэр массыына ылан биэрдибит бу грант хачытынан. Аны буланы эр дьоннорбутун эмиэ бу бэйэлэрэ уһанарга үөрэнниннэр диэммит эмиэ араһаны станоктары, инструменнары ыллыбыт. Онон итиннэ эмиэ мастерскойдары үлэлэтиэхпит түөлбэлэринэн. Олоҥхону сэҥээриини тилэх баттаһа алгыс балаҕаҥҥа олоҥхо үрүлүйэр үрүҥ аһа диэн түөлбэлэр кыттыылаах сандалы маанылаах аһын көрдөрүү буолла. Холобура, хотуу эрэл түөлбэ далбар хотуттара саламаат уон көрүҥүнэн күндүлээтилэр. Оттон ситим түөлбэлэр Тааттаҕа үүнэр айылҕа аһынан тумаламмыт күөрчэх арааһын тэлгэппиттэр. Биир ордук сэҥээриини сүүмэхтээх дагда ылла. Бу күөрчэх былаана элбэх кальцийдаах, киһи уҥуоҕар наһаа туһалаах. Холобура, кырдьаҕастар урут наар манныгы сииллэр этэ, ол иһин тиистэрэ, уҥуохтара наһаа бөҕө буолар. Уон билии маннык биһи оҥорбоппут дии, холобура. Бу иэдьэгэйдээх да буолар уонна суорат хойуутун маннык сиидэлээн ылан баран ону эмиэ куталлар. Аҕа саастаахтара бут олоҥхо аһа айыллар кистэлэҥин оҕо дьону кытта үллэһиннилэр. Онон бу киэһэ олоҥхо доҕуһуоллаах сандалы хотойорунан алгыстаах астаах уу нуурал сахалыы истиҥ эйгэ үөскээтэ. Намтан, Амматтан, Мэхаластан общественный совет чилиэттэрэ кэлэ сылдьаллар. Олор көрөннөр бу опыты бээлэригэр тоҕо биһиэхэ маннык суоҕу диэн ыйытаннар эмиэ оннук бутааттаттан тахсан бу маннык проект республика үрдүнэн бардаҕына сүрдээх үчүгэй буолуо этэ диэн саныыбын. Маны сэргэ ыалдьыттар нэһилиэк баһылыктарын общественноһы кытта көрсөн, атах тэпсэн олорон сэлэһэн, санаа үллэһиннилэр. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.